Au fil des pages de Jeanne Lorient, avec Des jours de pleine terre, recueil de Pierre Perrin aux éditions Almanach. J'ai toujours cru que le livre fondateur de Pierre Perrin était le livre sur sa mère, quelles que soient les versions. J'ai toujours cru que le livre fondateur de Pierre Perrin était cette douleur de mère, pour sa mère, pour lui-même. Bien sûr, il l'est. On ne peut prétendre connaître Pierre, chercher Pierre, trouver Pierre, sans lire les livres sur sa mère. Mais le vrai livre fondateur de Pierre Perrin, sa scène capitale, c'est ce recueil de poèmes, Des jours de pleine terre, aux éditions Almanach. Sa scène capitale et ses répliques pourront nous dire. Un séisme, de 1969 à 2022. C'est dans ce recueil que Pierre Perrin passe au crible toute sa vie. Il se réfère d'ailleurs à Jean de La Fontaine pour dire « La douleur est toujours moins forte que la plainte ». Et il convoque Jacques Reda. Et ces mots, on a beaucoup exagéré le malheur d'être ici. Et Pierre Perrin repart tout doucement de l'enfance, son enfance, celle aussi qu'il aime tenter de voir au-dessus du mur, l'enfance qui aurait pu être heureuse. Il écrit « M'abstraire, me ravir, chaque matin je me le promets ». Et il revient nous confier, pourtant, ce soir d'horreur, sa mère et le chien qu'elle a fait abattre. Les bons points scintillent à l'école en vain. Elle a fait abattre le chien qui n'a pas 6 mois, pour mes 10 ans. Il mange trop. Je le revois attaché au poteau, un coup de hache lui fracasse le crâne. Ce meurtre, je l'ai enfui et je l'ai tué 30 ans. Et s'ensuit comme une poésie tissée de colère et d'espérance, de colère encore et d'espérance encore. Et on peut lire plus loin, on chantonne par-dessus le froid, la neige rend si belle nos régions. Il reste au creux de la paume une odeur de blé en lait. Mais vient ce temps où on baisse la garde, la douleur de vivre revient comme un boomerang. Alors Pierre Perrin écrit « Le miroir de l'écriture déporte la douleur. » Et à nouveau un chant d'amour. Cette fois, il prend le visage d'une femme. Cette fois, ce n'est plus écrire, mais vivre, toucher, aimer. Charnel cet amour, fort cet amour. Mes jours entre tes jambes, mes nuits entre tes bras. Le désir au large va et vient. Les yeux grands ouverts, tu chantes l'éternel printemps. Et à nouveau, quelques lignes plus loin, la colère. À nouveau l'impression que tout cela n'est que parenthèse. Le temps et la vie nous talonnent, un galop effréné. Pour se sauver ou tout simplement tenter d'accorder son pas. Il écrit « Vivre est une ivresse qui coiffe toutes les autres. Le mirage de l'éternité au bout des doigts. Mais les galaxies n'attendent personne. » Et vient ce temps où Pierre Perrin nous laisse croire que la fatigue, une grosse fatigue, le prend, le met presque à terre, et sa voix s'enroue de tout ce qui n'a pas été. Les illusions trop tôt perdues causent autant de tristesse que les morts. Elle s'enroue, cette voix de l'inachevé qui semble être une part de son destin. Rien, dans l'approche des ruines, ne devrait nous désoler. Elle perdure, nous versons. Nous croyons grandir, elle s'enracine. Et Pierre Perrin tente de ne pas se laisser enfuir vivant. Il continue vaille que vaille à faire face à tout, à lui-même surtout. Heureux ceux qui retournent l'espace de leur vie sans cesser d'avancer, dit-il. Et c'est le temps de clore cette grande randonnée sauvage. La peur a disparu, la colère semble apaisée, mais l'espoir est toujours là. Pierre Perrin, en fait, ne clôture rien du tout. Tant qu'il lui restera un souffle, il reprendra sa plume pour dire encore et encore. Nous nous sommes tous un peu ensauvagés ces derniers temps, même les plus doux, les plus joyeux d'entre nous, peut-être à trop côtoyer les malheurs grand format. Mais Pierre, sa scène capitale a eu lieu, ses scènes capitales ont eu lieu. Il nous laisse refermer son recueil sur ces mots. L'histoire d'une vie se ramène à la quête du bonheur. Sur ce chemin, dépourvu de bornes, chacun se cherche. Au gré des intempéries, trop heureux de ne pas mourir, idiot au hasard des faux pas, tellement vivre reste un art dont la clé tient en un mot qu'on se retient de chuchoter.
Et il ajoute « À chacun d'inventer son balancier, son pas de deux ». Et je me dis, moi qui ai presque lu tous les livres de Pierre Perrin, qui le connaît, et dans le travail, et dans la joie, et peut-être dans certains de ses chagrins, je me dis que Pierre Perrin reste inconsolable au fond, mais inconsolable de Pierre Perrin surtout. Des jours de pleine terre, ce sont des jours de vulnérabilité, mais de grande force aussi. Ce recueil dédié à Christine, son épouse, et avec en exergue les mots de Georges Perros. Vivre est émouvant, et la poésie n'est pas autre chose que le relevé sec, tranchant, impitoyable de cette émotion sans équivalent immédiat. Et la gorge un peu serrée soudain, nous le croyons. C'était Au fil des pages de Jeanne Orion, avec le recueil de Pierre Perrin, Des jours de pleine terre, aux éditions Almanach, musique du générique Alain Warren.